Kok tisalo Hejamara RD block ni bisingo khobjak Poschim Tomakari bisini Mohandas Para ni lama visit khlaikha MDC Robindra Debbarma. A salo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi o kokno sawi khna rwkha MDC Robindra Debbarma. Takhukno tini chwng mo Poschim Tomakari BC village committee ni bisingo 5 number ward. Chwng oro phai sokbaikha Mohandas Para. Obo ekdom main road. Main road bolte Jagatpur Takhum Bokhorok road, omo Dumrakari tei o road ni main road ni simi oro Mohandas Para, prai oro koyekso family tongo yango, ebong sudu o Mohandas Para simi ya, ayang par wngkha hwnkha khaino Twisa Kuphur, aboni pore Saltung colony twi khe Hejamara road, khub shortcut. Oro bisi kolokma romwi oro belai khe watwi wamani bagwi oro o RCC kunu bridge kwrwini bagwi oroni bororok thanglaisu belai kosto wngwi tongo. Hwnkhe taklai bahaino chwng DPR khe rohorkha, tak poino sanction wngya kho, abo belai kheno kha nangmani kok. Chwng rajyo sorkar ebong bishesh khe RD department chwng bokno sakha, kintu hai phano tak poino kam khaijakya kho, kintu chwng ekta asa tongo, omo DPR khlaijakha. Hwnkhe o DPR khlaiwi tabuk sanction copy nokhorkhai o watwi ni jora bwswk jora tei khaimano saimanya hai phano tabuk apatoto oro duita bridge tongo. Abo apatoto kuno rokom satro rok, bazar thanai rok, ration o phainai rok, kuno rokom kosto mosto khe bike phano dagari phano tlangnai rok bongni bagwi kaisa jaijor swnamwi rijak tongo. Oro wasul rwinai, saka tei kaisa wasul rwi, hwnkhe aro kaham khe bera wawi, ontoto borok ontoto 1-2 mas phano kaham khe choli manthung. Aboni pore chwng rajyo sorkar bai ADC prosason chwng ja naimani, chwng ja nangmani chwng khlainai. Hwnkhe tabuk nainaimani twrwk twrwk kole komikha chini elakani lama, twi ni somosya, tarpore school ni somosya rokni bisingo joto somosya kotor khe lama, lama no langma kintu borokni. Lama hamya khai ekdin jodi o bridge choi thang khai oro onek borokni bongni thanani himnani lekha pora aborok belai bekat wngo, mane kasujak twi ta. Ang bagwi chwng tini oro phaikha, phainai norok chwng nukha, o yang kaisa paikha, tabuk tei kaisa borok khwnani simi, tini simi chenglainai. Acha, hwnkhe tini simi borok oro khlainai, oro harok akhorok luwi, ontoto 6 foot, o auto kaisa phano dagari phano tubuphaimani jabang kwrak. Side o khe ontoto o romwi, romwi par wngnai jata abo marinai. Karon omo twi emon baba tori phaio, abo yang borok tamo tong se saimaya aswk thango. Abono kino, gam bagwi yango wasul yang, yang side o wasul kisa kwbang khai marinai, ebong kwrak khai ma khlainai ta.